No nii, Harri. Meil on päev on nüüd tehtud. Kuidas sinu meeles läks? Teie võiks teie käest küsima. Ei, aga enda poolest ma ei tea. Ma ütleks, et ei, mina olen küll rahul, et ilmselt ilmaga vedas ja rada oli super. Nii, väga, väga haukus oli isegi. Et, nagu, ja ma arvan, et nagu need, mu eesmärk täna, mis oli selle teie gruppidele, oligi just seda põhitehnikat. Ja ma arvan, me saame päris palju asju läbi käia. Ja mis tähtsam, et nagu kõik nagu proovisid. Ja suht head õnnestumist ka oli, et nagu, ma arvan, et edukas paal. Yeah. Ma olen isegi, ütleme, algus juba natuke skeptiline, et mis sa ikka uut räägid nagu. Yeah. Aga ma loodsin, et ma paar asja saan ja tegelikult seal kurvis, kus meil see S-kurv vaata, kus esimene tuleb laugemalt nagu ja siis see teine saab nagu august mööda, ma ise selle peale seda tund. Ja siis seal teisel mäest alla, kus ütlesid nagu kiirenda vastu auku vaata. Ma niukest asja vab see kunagi teinud nagu. Et see on nagu, see on väga hea addition mulle tool bagi. Ei, aga ma olen ise ka seda öelda, et ega see alati olegi see, et sa võid käia treenerite juures, aga sa ei õpigi uut, aga tead automaatselt sa midagi ikka nagu õpid uut samas, erinevad rajad on ju, erinev seltskond on ju, aga sa kuulad ka sama jutte ja sa proovidki, kui sa juba oledki juba nii edasi arenenud, et sa oskad põhjas ise vaata ja sa tead, et on selge, et sa oskadki mingid muid asju vaadata, isegi näiteks kui ma paar korda näitsin ette, siis oskud midagi muud asja võibolla pick up seal vaata ja noh, aga samas kui juba nagu oligi sellised selged paar asja, mida me käisime läbi ja suutsin need nagu võtta endaga kaasa, siis on ju super. Mõnes põhiline värk on see, et kõigepealt tuleb põhi selgeks saada, mis sa meil rääksid ja siis võibolla motod ajal nagu mitte nii palju keskenduda selle, et saaks igalt poolt võimalt kiiret vaid see, et sa mõtled nende põhjade peale. No, mina olen eluaeg seda, et ma väikses peale Musa ka ütles ja keskendus sellele, et nagu põhitehnika on ja siis sa suudad võtta nagu vastu, kui mingi olukord tekib on ja mingi soones augus, aga kui sul on põhitehnika selge, see keha teeb automaatselt, see võtab vastu selle, et kas viid keha taha poole või noh, eks motocross on sõike ala, et ega sa kõik ei saagi nagu kontrollida, aga kui sul need põhjad selged, siis sa suudad vältida väiksedki vigastusi ja neid vigu ja selle järgi peale seda oled sa nagu suudad nagu sõita puhtalt, sa ei väsita ennast nii palju ära sõitud ajal ja sa suudadki sõita iga ring stabiilsemalt ja kui vaja kuski sõidu ajal kellegist mööda sõita, sa suudad kokku võtta ennast, aga kui sa kuulutad järgelt nii räigelt sellele, et sa saad üldse ringi peale proovid kiire olla, siis kui vaja veel pushida natuke, siis on maalad väljas. See seite on hästi palju erinevad, aga see on minu viis, kus mind õpetati ja ma ütleks, et see on päris hea viis. Meil on siin Instagramis tuli ka mõned küsimused tulid sulle, mõned on päris head. Ma alustan lihtsalt algus, ma arvan, siin jõuan võibolla isegi kõik läbi võtta. Esimene küsimus, miks sa ka temmiga tüüda? Silver paes üks on seda küsinud. No puhutalt selle pärast praegu, et on Yamahast pakkumine olnud ja ega ma olen öelnud ka, et ega noh, okei, ma seda Yamahaga peaks ütlema, best bike ever on ju. Mina olengi väga rahul ja minu jaoks ongi praegu parim sikkel, aga tänapäeval ongi see, et kus sa pakkumine saad ja sellega tuleb sõita, et eks iga sõitja vahetab sikkimarki, aga noh, mõni paremini kui teisele, et jah, praegu mul pakkumine Inglismaalt jää maha peale. Gregor Usin on küsinud, et miks just motocross? Aga miks mitte, nagu see on. See on nii lahe ala, et nagu okei, mulle meeldib motokeepid asja vaata ka, aga crossis on ikka, noh, selle mõttes, et on nagu sooned, muda, mulle meeldib muda, vihma, kõik see rõvevat, et see nagu, noh, eks ta raske ole, aga ei, hüpped, värgid, särgid, saab nagu läheb pavisata, nagu sa lähemamaster oled siin, et selle mõttes, et crossi on mõelis palju paremad asju kui mingi rinka või värki, aga kaherattaline on lahe, isegi korvid on päris okei, noh. See räägel on küsinud, et mitu siduri pakki su looja jooksul kulub, eks siis mitu korda siduri kätteid vahetud, ma saan aru. No, mul on nii, et ma Eestis olles või Eesti-Soomes crossi, ma teen ise siklit, et siis ma panen niimoodi, et isegi igaks crossiks ei pane uut ja maha kestab väga hästi siduri kettad ja ma sain, mis ma sain nüüd see aasta. Ma arvan, et terve selle
suve peale mingi 6-7 siduripakki, aga no ütleme nii, et mul on need kõik põhimõtteliselt alles, et nagu kui ma mõõdan, need on okei. Aga Inglismaal, noh, kuna meil on nagu, noh, seal on suht nagu vaja, noh, tahame tiitlit võita, on ju. Ja nagu seal iga väike asi loeb, et siis on vaja sidur põhimõtteliselt, noh, iga sõit on uus. Okay. Ja iga start on uus sidur ja eelmine aasta isegi vahetseme siduri korve kaasidu vahel. Aga noh, ja mahaga see kestab vähe paremini ja ka neid läheb ikka, ütleme, et see eelarve on päris suur. Aga tegelikult ma nagu ütlesin, et minul on enda kõik alles ja põhimõtteliselt kõik alles. Ja et nagu ma väga sidur, no ma sidur on küll, aga... Kus sa sidur teed? Kus ma sidur teed? Krussi reaal. Ei, ma mõtlen nagu näin. Ma arvan, et miks mul kulub ka. Sidurid on see, et ma päris palju maandudes nagu annan sidurid enne kui maandun. Et kuigi Yamaha on see jõu, see mootori jõud nagu rakendab nii hästi, et ma peaks lihtsalt kaasiga keerama seda. Ja ta ei nagu, aga samas jälle nagu ikka arvunud kuidagi see, et nagu tahaks siduriga nagu maanduda. Seal kulub sidur päris palju. Klõtsides kasutad ka või? Näiteks see sama, mis me esimesena harjutasime. Jaa, ikka. Ja kus ka palju kulub sidur on, noh, ongi minu lõppevaandumistel on ja teine on laientes, noh, sa tahadki siduriga mängida, et nagu saad taga otsa hoida all, et seal laientes on päris palju kulub vahepeal, siis kui rada läheb auku on, siis seda rohkem mängid selle sidur. Aga ütleme, kõva rada mingi Pärnu, teen sidu ära, isegi minul on see sidur nagu uus seal sees. Ha, osalin küsib, et kummas keeles mõtled, kas soome või eesti keeles? Eesti. Kes su lemmik sõita on? Haris. Peale tänast oled nii. Peale tänast oled, sa jah. Ma teadsin, et sa oled väga kõva vend. Aga täna ma võitsisin küll, et sa sõitsin nagu väga ilusti. Ma mõtlesin praegu just lõpus, et kui sa minuga teeks trenni ja viskaks vähem läepa, sa oleks Eestis teine minu peale mind. Ja sinus mööda ei saaks või? Ma kõik jõud, ei saa välja öelda. Ja isegi Raid vastasin ka täna päris hästi arenes. Järgmine aasta on top 3 kilomis. Ja, et kui Hansi ei sõida, siis... Raid on kõva pähkel. Aga ei, lemmik sõit ja Stefan Evert siipagist. Nagu see, kuidas ta sõitis, see nagu... Kui keegi kunagi ei tea, kuidas Stefan sõitis või Raid, siis vaata ta poissi liiamit. No koopi. Koopi peist on nagu räigelt. Raid ilus ja päka peal ja noh, kõik need asjad, mida täna läbi käisin, ma kõik olen sealt ju pick up on. Ja sellele ma keskendusin väiksena ja... Minu mees see on nagu minu karjääri väga palju asjand. Karja saad küsib, et miks su telefoni number +358 ka algab? Sest selle varast Karl saaks nüüd soole, eks mida või ikka. Ta ütles, et nii kaua ma olen tema jaoks soomlane, noh pool soomlane, kui ma selle Eesti numbriks ära vahetan. Aga kahjuks ma ei saa seda vahetanud nii palju tuntavaid, kes teavad mu numbrit. Ja plus Soomes on natuke parem diil kui Eestis. Saab rohkem igasi Euroopas. Kuidas armpampi treenid, et käsi täisi läheks 5 minutiga? Tuleb operatsioon teha. Ei, tegelikult see päris nii kohe ole, et see oleme nii palju erinevatel inimestel erinevad lihased ja vere ringe ja kõik asjad mängivad see rolli. Ma käisin küll arsti alguses, ma proovisin ise mingi kreeme venita, mitte venitada. Noh, osad ju treenivad käsi, mina ilmselt ma ei saa midagi teha kätele, et nagu koha mõjub on ju. Aga mis kindlasti aitab on see, et nagu noh, et kevadel läheb mulgi täis iga aasta on ju, et paar-kolm krossi annab tunda. Ja siis saad sellest üle nagu, mida rohkem intensiivselt sõidad, seda rohkem sa viid ka nagu keha nagu sinna maksimumi ja sealt nagu, noh, sa treenidki seda. Aga noh, ongi, et osadel seda see ei aita on ju. Siis tulebki mõelda, et kas isegi mina mõtlesin, noh, vahetasin söökel ja proovis erinevad mingid asju, mis äkki mulle kehale ei sobi. Kindlasti, mida ma soovitan, on suhkurt vähendada, et see nagu suhkur ja kindlasti sellele kaasab. Noh, aitab nagu armpambile kaasa just. Aga noh, ongi, et inimes on nii erinevad, et sa peab kõike proovima individuaalselt, et kellel sobib venitus, kellel sobib arvutused, kellel ei. Kellele on vaja sööki natuke jälgida, kellel on vaja lihtsalt siklega rohkem sõita ja kellel siis lõpuks, kui midagi aita, siis arstiga rääkida ja võibolla mõelda operatsioonile. Minul muidugi oli see, et mul oli käsi nagu täiesti pakk. Ta oli niisama olles, kui ma hommik kärkan, ta ei kivi kõva nagu juba. Mul on üks suuremad käed ka, aga peale operatsioonis aitas mulle.
Sa hakkasid toitumisest rääkima, et võibolla lõpetuseks mul endal, minu enda huvi. Anna mingi nipp, mis on siin kõige rohkem aidanud, kas siis mingi nende toidulisandite kohta või üldse puhtu toitumise kohta, et mis sind on nagu, mis on esimene päev loob? No, vähedab see, et kui sa teed test olemas verest, võetakse test, mida su keha talub nagu, et, ja mida ei talu. Nii, et kõik näiteks mingid lisud ja munad ja siuks asjad viimad ootada, et kellegi, no, et see aitas mul nagu räigelt nagu anda maksimumsoorituse nädalavahetuse jooksul, noh, krossipäeva jooksul, mul hakkas üli tihti kõht nagu valutama, eriti või natuke soojem ja raskem rada, et nagu jumala võimatu või sõita, et selle testi ma tegin ära, siis ma teadsin, mida võin süüa, nii, aga noh, kunagi, kui ma olin noorem, siis ma ikka sõin ka siukselt pigem nagu, noh, paska. No ikka, ütleme maske ajal, nagu pigem siuga mingi valmis värki vaata, et nagu, et kui mu tüdruksel hakkas minuga elama, siis ikka nagu pigem nagu ikka siukest hästi värsked nagu, et kindlasti see nagu värske toit on nagu, annab rohkem sulle asju kätte, et vanasti ma pidin süstima rauda endale, siis mul raua tase nii madal. Vahetasin, et noh, tema tuli hakkas toitu jälgi, noh, tema tegi mulle nagu kvaliteetsemalt toitu, peale seda ma pole nagu mingi lisandeid söönud. Nagu pidan sööma nagu vereanalüüsi põhjal välja aru, mida talvel söön on D-vitamiini juurde, sest Eestis meil on seda vähe. Ja see peale seda ma nagu pole mingit toidu lisanud, mitte midagi seal. Mis järgmine aasta plaanid on? Järgmine aasta plaan on sama. Inglismaal kaks sarja, Caps Greens, Crescent Yamaha Racing tiimis. Ja siis... Eestis Soomes kõik võistlused lukku jälle. Eesmärk ikka. Et jah, et võibolla järgmine aasta, noh, ole, mis meie COVID teeb on ju, et kui pikk aasta on kalendris värgid, aga kui äkki oleks järgmine aasta normaalne hooaeg, siis noh, kindlasti tahaks sõita, mõned sõidud on ju, et noh, täis hooaega ma kindlasti ei saa sõita, et see kattub raudselt. Aga jah, kindlasti 2-3-4 kruist saaks siin kodumaal sõita ja äkki Sõmerpalu staadion kruist järgmine aasta jälle. Seal rahvast ju käib ja... Väga. Sama plaan nagu seast ikka. Sama siklimark ja sama tiim ja kõik sama. Väga tore päev, tänud. Tänud teile.